Bagus caro kau ni, eh. Kau denger, eh. Habis bulan pergi ke Linggau. Cakep. Sampai di Linggau, beli bikini. Begebuk nak ngalalke kau. Eh, kau belegiran samo lanang dak seberapo ini. Nang apo kau, Kak? Awak mambu cuko. Nah, eh, pantun untuk kau. Gua telat naik kelapa. Cakep. Rambutnyo gatel banyak kutu. Walau dia lanang dak seberapo, tapi dia punyo bedeng 12 pintu. Sudahlah, Bro. Ke pasar beli kangkung. Cakep. Nyampe di pasar beli serikayo. Bukan aku nak nikung. Cewek sudah pasti milih lanang kayo. Eh, karet bungkus nasi padang. Kau denger, eh? Beli peti di pasar Kuto. Cakep. Jangan lupo samo gemboknyo. Yang marah pas kau lagi kayo, sudah pasti yang duluan nyau pas kau lagi saro. Kau ke